No rough, man. Yo! Now see bad man a step and a come wait, man. The baddest man mek a step. Bad man forward, bad man pull up. Oh, so unu really waan come fight mi? Wah? Unu waan dead? The first one. And mi nuh want unu come wid likkle unfair game. Yuh ugly man, come! Unu think unu bad? A hear wah. Tek yuh first punch. Gwaan, do one, tek a first lick. Tell dem how the place, so mi know. Can't pose like that, mi know. Yo, yuh lift weights? No, honey, I raise cattle. Okay, yuh a nuh lazy woman, so get back in line. Nutcase. Watch how yuh a chat. Yuh shoulda glad seh yuh a woman, else mi woulda box down yuh. All yuh ugly looking youth, wid dem mouth open like fish inna freezer. Weh yuh come out yah fah? Idiot. Who yuh a call idiot? Backside. Man, mi cut yuh down to size. Weh yuh feel seh yuh a go? Sit down! Yuh inna glass, yuh look like yuh can defend yuhself. Come here. Weh yuh a go? A who call yuh? Mi a can lick it over deh so, man. Likkle youth, yuh forward. Yes, man, yuh. If yuh waan fight mi, come. No, dawg. Too much steroid. So, mi cyaan believe this. Not one a unu deh yah weh can test mi. Unu da dead by now. A him seh mi wi drown a sea. A yuh run things bout yah, fat woman? Fat woman, my ass! Yo, a mi run the Axe Gang. Axe Gang, my ass! Boss! Boss, my ass! Mi a go sue yuh! Sue me, my ass! Date mi! Date my ass! Look, snake! Snake, my ass! Hey, gyal, mi a call mi shotta friend dem. Like anybody would back you up, you nitwit. I can hardly wait.